abayibuli balema mwakire ko ikicheki bono entegete ngokora exercise kebegeke kera mbwate chiwodi chinyinge ase tokogenda narule basi machoge nakira kugenda ndego kinyecheki magena ngende naende mpoka kyogo achari naende wodi chiwodi sana kormaiga nedega toiwane aiga nkurangiri kwanza abayibuli boka onye tuli omuyibuli ogosoka gukyali ya igaiga nanjininka omusenzi obunga abantu omwarangiri mwanini nini oburasi maboera ninka enachaga kwenda na chicheki tali gas toiwane chicheki tali gas ya mwemsie ni gas yana igonya kwe busumoni boke muge gaiga ebiashara ibikoraki tiga chicheki nacha kwenda na ndras manchiena ne asabantu baitu igo ntegere toiwane no ekwa ligi monte bikuoga itegi to one toiwane bon monto nde wensi okuoga gaiga I want you have to listen. You have to listen. And I'm going to give checks. I'm a scanning. That's marble. Do you want it? And you mongo unkani na mongo tiga. Chicheki manyanga bintebi bantumbale nkonyo. Enacha gaigamba tebi umaene ngakiri ntwe. Muwanja boy. Muwanza nganje tuwanze kumnyoka nabantu bami ntonkaga. Biashara bimbiko. Mwenyolete naende okora matanga mweno gaiga. Abantu bandi bakoleto bosensi oro but we made sure nga egasi yakolere. Yabe. Ngo yaonye kwewe besa injira bongo kweli gwekero na akolire. Igano bochingo. Bono. And I'm ready for another to go and say, Abantu, again, think about it. Basic 45 words. What's the word? The Retoko and Cheki Asavana from what? From one. Avana from one. Now, one vocational or vocational 40. Abana 40 nkonyora bale kibesa bawukira vocational training. So you wanna kabere abana ba form 3 form 4 mbanyolte chicheki kyabo kero mwemsie osekere word inyete chimilioni renga isano chiebasa nkaruororo nkaenda na milioni 27 kiri won ekerona jeto bisi na nyotenga ali monyerero monyerero won asiga bana yange ya nkuru ewodia yemebwate milioni 98 togocha ewodia basi boitangane gaiga nkanyora ebwate chi milioni sana mochio ogende machoge bas ose bas machoge koruka chache talita chache seite ya machoge ekaiwa chi milioni 14 chio haki ntoke andregu singo kole binteka me uka make sure nga three word ya nyore 27 million na nikiro montara nyaro karaki for benefit. Gekero na chagaiga kinde na sure ngaras mangena ne check ya ban. Obviously ane ne represented obviously kandi no MCA nago no mutu obviously. Yeah?
obisile rego tumekoro mu MCA na ward admin kibesa tokwenda na lero ositwenda na second phase amalieta y'abaana ibonsi nabo bakorere ki nowalema milioni 70 ngapi? Milioni 77 for Form 1 na Vocational Training Center. Bateri abantu bamenye ngendo teyo tranyale kogenderera onyamaliyo yakorere ki egente getangani amangana yo kwenda na ebasari na amangana yo obisi ye gabana inje nabero mube wanjira ngaki aba MCA genda mwena na gento ki mpaka bayigure nga ne haki yabo egasi aba MCA gaiga no korosiri chiko koranga ki egasi yakorekana na koleta views y'abana inji igo ichiko nalire amangana aya nayana no mpaka chibesa na abaire bonds 45 wards 27 million chindwene kwa polikere ichiko ndikole tiki ina adisete tingaki abanda abaito bonds kusiengima ni yaito tigamba echibesa amagendera kolekana 45 wards anyamachi na chita talibesa chi account na igorete backstreet nichibesa chi anembege mubolia mwato chibesa babeka mamuto chi director ebretua sabete contractor akabeka tukaigora backstreet mna ejut yaisaneka ukaimuka mpaka noene wodi yankamate abana ba MCA karibu bane babwatene cyane nane cyane yabo bono kuro mu MCA utabe mugabana byo koto go mpinga 2027 go kombo ko burobasi mwa chinguru akorege ndokie abe gandokie mugabana buna abantu nga achiche amulete masike gaiga bomwe kura mwenye leto wacha na nenya kitali mwino gaiga ngo promise nenya kitali liringo campaign mwalengoro omondo kurukuonuso birimwe yeto muchanga gaiga egeti ntua mwaberte wasentua mosomberete mpaka unusa kaobwa akatamo ucho bujumba ni wachandegete ni mtaje baswe program ya governors kiti torole tubakonye mu wanja boy ngendo ya kabire mu hako yo nginyiri akiyonyo ntobegete 7.2 million 7.2 million ngwande ngabantu ba abera 100 over a contractor ya soirororo enyakitali correct ero sigwe igoma dispensary ntobegete chi million iberororo kiobeg ne na ajepeli kwanza etanginero etangiteyo aya naro ntobegete chi million ibere nabantu emiliyoni mutobegete ebinte byonsi pitch contract ya correct ya soil ntoli wakana mbeo na barengi wakana mbeo ndo wakana eras mas ne correct ekolekana ntage demba tebe amachi igoma project amachaya ntwa kolete konyaros abantu bayigoma mbariga amachaya mwanyero jigarosi na roba kunywa goitwe kangoyo igoro naende igoro boro muisonde na baba ngina bandenga ibuli biko ende skuru abana bayibekera naba bekirta amachi ndiye mono baba a project ende to raw water project abantu baturo mbara amachi nto abekiroro amachi to ali miroro abantu bakunywa Liamangerere water project
mwanyarorire bona ndinga chumondara tenga gastri okoreka chipara Monteviech completed roads chiricherete Otachi Liokari Nyamache Otachi Liokari Nyamache epari nerete manyanga contract lietara ku mheshimiwa Masasi no manyite kwanza na omandenga ki omandenga yaya tigaye bono kaso ile masges na yukro denga para te kolega ni my brother aya nyabite dio match road merete mbona yako le kanito se yako le tegekani ekeronda aralia obis kiobegi etang road nekole kanete manyeke rongo kwana iga egudi ane sinkuru nturaros enaros tibeso mubukone nkaigurira sengo sokera ekiar ni mbomo gavana tinkurus besambe ke gudi ane that's mam mfolo gento kiek a procedure ngaga chiparanchiro siriko bwana ne gudi ane sinkuru school echo ya Masisi Primary School nerete kionyuma ke toilet nerete na kwanye yire ya dia wete na no mekete t-shirt ya chingao cha wete echa Masisi cha wete taliyo mheshimiwa Tebro boy igenge ndonda tempa sababu bantu baminde ega story gosinega study go we are making sure abantu baitu ba benefit kuri segations munganchire ntebega wale wako nyalo check lero 383 chibesa chikwenanwa 1.415 vocational training beneficiaries walibako genda vocational training abana 39 ebono aitoko ya bono ndo kwa gaiga twa already getamu kerosi from 1 abana bako nyore bari 344 1,032,000 munganchire nkurangiria abantu bake bali mulega iga sorry ya Kenya ndete kwanza ndakira abana aba baito abake mbiye muno konyore serikali yarali regasi abana aba bayimukire serikali konyore sekorte esiraire konyoro boli mubororo mukonyora nkorora muri abajumbe bagunjukana n'abasikali convoy umujumbe mwaro ri myaka ebere megima kandi negase yakorekanire emechande menna atwalire n'abantu bango tengane serikali ne bali babwate shares wono nkubuli ngaki onye kole serikali ne kangalere nduri ukwana mangana South Mugrango ngagenda ngaki South Mugrango sengeje serikali ne bali ngikirende yakorire yareke South Mugrango mheshimiwa Achira nali anda wiki seino hata tanie wodi yaona akolire amagendera manne serikali nimenti yakoliro kambe nkiyo lakini okonyora kiga kibwati cyo muchumbe kurumage ngenjeiga aigero goro nyali bali masaba konyore sobwato mu CS otatia konya marube ya bana be school nteri onyendi bayi koira libaga omo waziri olia arete none chwesa akora ne nyali bali yoka kanga bone tutigate nabo basi bo machoge bo njali bogetu lakini bono kinde nkiyo ndagende ndebeye wochimutuga
ebintu byabire ebintu ngo smile bire naende ntaite nkuane nobolemu amakwana ali bataite kukwana ntaite ngakibakwane bakonye Kenya ebintu byoka tutatagete bono ige narwe wodi ya machoge basi machoge abantu bane bakira amasasi bakwete Nairobi batatu oyo mu busunguga omuntu agete yes and ons tikakani wekero abantu bakule sengenji ya yes yabo mwako nakwa n'abantu bandi mwaro kinabo gole tigaiga na leta tegaiga tukakambeini ngantu tegetiyo mungu okuru kujana eti mwina talibo mungu nolinka mubugoli mwensi mumanyeti ateba ngata koira na Misiri nemba litwa mubugoli aiga naende moche mukole chekenere umheshimiwa Masasi kaya nale aebro tigana namangana y'abantu bali notakanga tuligoterera tigana amude notakanya tuligoterera omwana okana ataka isogosokanya no mwamsia esengenjerie taligia kwanyore oburayo tusali lie family yao nona abana bawo muwanja boyo umumro yo embande no omuntu okurukumanduku nisemoke lakini akamdenga tuisane timu nyinyi no ali na intuga relax umwako lingo nywale cyane osoko okoleta nganjire ndangiri abantu aba mu gusuka rinde mayiga akego tafadhali akego Kiobegi Vocational Training Center. Aya. Michael Manga Aurora. Kiobegi Vocational Training Center. Mwalimu no bada banda boro. Baro. We will Aya bono. Bata cheki. Mbia mono. Thank you. Abande baiwete bunga abane ngo bale check. Inwe muiwete bunga. Aya.